Phung kaham, tini ang o Borak miyano chakhwi chanai, chakhwini vlog khainai, je rwngyarok, siyakhorok follow khai naimano chwrairok. Miya kho Telema thangkho, parani toi phainai. Hingke chakhwi belai khe thongo Borak. Hingke boni loge o hingke obo mwkhwrai bwthai kisa rwnai, mwkhwraino hingke boni loge kisa thaipung bwchwlwi rwnai. Hingke tei chabi bwlai. Tabuk omo helena hingke omo hai khe puila ma khainai. Kolok kolok khe helenai. Omo hai khe chakhwi phuru khe hele khe satisfaction mano. Omo right side o hingke subirang wngnai, left side khe kwsarok chamani doi mai. Left side khe yang hai khe twlang khe kwsa chai mano, haini bagwi right side o khe cha. Omo swkang ruk sokgranai. Thaipung bwchwlwi chakhwi hingkhe thaipung bwchwlwi bokok no khe chao, phikok ya khe. Mwkhwraino bo rwnai hingkhe teibo thoknai bini clear hingkhe. A few moments later. Hi guys, ang already tini chakhwi chana hwnwi sakha phungo miya helephro, hinkhe ikle already miya khe helebai mungwi paiha, rukjak wngkha ta rukha waisa. Hinkhe boni loge o ronai mwifrai, omo khe mwifrai, kisa mwifrai bangnai ha, haiphano mung khe obwi thangnai, lob khe thangnai. Boni pore khe kisa thaipung bwchwlwi ronai, thaipung bwchwlwi. Boni pore khe ronai dal kisa, hinkhe tei kisa ronai motor, motor no bo ronai. Omo khe a bokhorok, grass carp a bokhorok no roi chanai. Miya phro para o thangwi chini buai song bai roi rohorjakmani, mor kamini. Hinkhe omo to moso, khe boni pore khe omo khe baking soda, hinkhe ulo khe omo rice powder. Lastly hinkhe omo ronai. Omo khe jami bwlai bo hwno, kawaji bwlai bo hwno. Bahai motom wngnani bagwi apatoto aswk wng sinai. Sungbai chalai phinai, aphuru sungjakno phunuknai. Khe tongdi loge loge. O dego sungnai, kuthugo sungnai. Hinkhe chakhwi hinkhe chikon hinkhe kutuk sai phai haini bagwi kisa manwi kotorno select khaikha ta. Omo nai. Thaipung bwchwlwi. Omo khe dal. Omo khe motor. A bokhorok bo loge loge rwsinai. A few moments later. Iko naibai sidi ani muya chakhwi belai khe motomwi tongkha, kawaji bwlai bo tei haising kisa rokma bo motomwi tongkha, daiti ma chasinai. Naibai, ani chakhwi naibai sidi tabuk. Sungbaikha, tei kaisa khe jinga bai a, omo khe anaros, omo thaichuk, omo khe banana. Tabuk chwng chanani ready. Hambai Kaitor, aswk naithok chamungni bagwi. Tabuk chini muya chakhwi sungbai ha, tak chanai, belai khe motomwi tongkha, thok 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 wng tongkha. Hinkhe tak chai nailaigra. Borak miya chakhwi.